Belai belai hambai. Tini chwng Prime Minister office o tabuk jotono allow khaiya, Prime Minister office o tabuk chwng thanglaikha. Hingke jotono allow khaiyani bagwi chwng joto hapmaliya, abono chwng phataro tongwi Prime Minister office ni bwskango chwng jotono photo bujaklaikha. Hingke tei bisingo hingke chini James no chwng rohorkha, James no chini joto official khoroksa se permit khaima bagwi James no khoroksa chwng bisingo rwi rohorkha, tei bo oro chini memorandum no submit khainai. Already chini Honorable Member of Parliament East Tripura Maharani ni bisingtwibo chwng chini memorandum, chini reminder memorandum, Tiprasa Accord, Greater Tipraland tei illegal migration pushback no twiwi chwng omo rwi rohorkha. Nini Prime Minister tei Home Minister ni thani rohorkha, mail bo khaikha, chini MP ni through twibo rohorkha, tei tabuk khud chini James thangwi abono submit khai tongo Prime Minister office o, phiyaba jotono allow khaiya, bo khoroksa sai chwng thani. Hambai. Belai belai khe hambai ma rwo joto khapangni takhuk tei bukhuk song, chini rangchakni Tipra hani joto warriors rokno. Miya 9 September 2025, 9 September ono 1949 ni years o chini Indian government bai Tipra Kingdom merge wngmani sal. A salo chwng Jantar Mantar o chini Sri David Murasing, borom gwnang Sri David Murasing, boni pedal yatra ni phaimani pore 2500 kilometers Agartala to Delhi pedal yatra khaiwi sokpaiwi miya chwng aro Jantar Mantar o sitting demonstration khlaijak kha. Sitting demonstration khlaijakmani pore haino hai tini a sitting demonstration khlaimani pore ang, on behalf of him, Prime Minister office o ang phai sokpaikha, tai Home Minister office o bo ang phai sokpaikha. Prime Minister office o phai ang memorandum submit khlaikha. Norok nukha na chini PMO ni memorandum. Jehetu o jaga o belai sensitive area, tai just miya no Vice President ni election wngmani bagwi sudu ano simi allow khlaijak kha o jaga o hapnani bagwi. So ang oroni bisingni bongni Prime Minister office ni borok rok bai malai ang memorandum submit khaikha. Tai Home Ministry ni hoite bo chwng memorandum submit khaikha. Basically tinta agenda no twi sino o memorandum no submit khlaijak kha. Point number 1 hwnkha hwnkhe je Tiprasa Accord eba Tipra Accord 2024 ni 2nd March o sign khlaijakmani, abono dakti dakti khai implementation khlaina bagwi. Tai point number 2 hwnkha illegal immigrants je Bangladesh tai Myanmar rokni phainai rokno puila detect khlainai, bongni voter list ni delete khlainai, aboni pore deport khlainani bagwi. Point number 3 hwnkha Greater Tipraland, Article 3 Indian Constitution ni je ain ni mutabek chwng kaisa statehood demand san tongmani. O tinta point no twi no chwng tini memorandum yapharjak kha, tei borokni official ni thani belai positive response no manjak kha. I hope Government of India abono serious note khlaiwi no chini o dabi rokno borok chethorwi nainai tei dakti dakti khai rwnai hinwi no chwng asa narwgo hai se. Belai belai khe hambai.